Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chwaya ndi nzanga Yoline Mponda. Poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wauza nduna zake kuti zikuyenera kumuthandiza kugwira ntchito yokweza dziko lino ponena kuti akapanda kutero azawachotsa. Ndunayo na zachuma yapempha achinyamata kuti achilimike kwambiri potenga gawo mu ntchito za ulimi pothandiza kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Ndipo bwalo la milandu la magistrate ku Lilongwe latumiza milandu inayi ya adalitso kabambe a Joseph Mwanamveka ndi anthu ena yokhudza kubedwa kwa ndalama ku bwalo lalikulu loona za milandu yokhudza ndalama. Tili ndizi komanso zina, khalani pomwepo. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wauza nduna zake kuti zikuyenera kumuthandiza kugwira ntchito yokweza dziko lino ponena kuti akapanda kutero azawachotsa pa udindowu. Dr. Chakwera wati mmene ankatenga boma mchaka cha 2020 analonjeza Malawi kuti alimbana ndi mavuto azachuma komanso amalimidwe omwe analipo zomwe akuti anadziwiratu kuti zikufuna kuwupirira kuti zitheke. Mtsogoleri wa dziko la Malawiyu amalankhula ku nyumba ya boma ku Lilongwe pomwe nduna zatsopano zimalumbira pa maudindo awo. Eunice Jovu ali ndi ripoti. Nduna zatsopano zitatu komanso achiwiri kwa nduna asanu alumbira kukhala pa udindowu ku nyumba ya chifumu ya Kamuzu Palace ku Lilongwe. Ndipo polankhula ndunazi zitamaliza kulumbira, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakumbutsa ndunazi kuti mmene ankatenga boma mchaka cha 2020 analonjeza Malawi kuti adzakozanso mavuto mwakhala akusokoneza chitukuko. Dr. Chakwera anati anadziwiratu kuti njira yokonza mavuto amenewa singakhale yamya ponena kuti chuma cha dziko lino chinali chosokonekera. Chiphulitsire chithupsa chimenechi zaka ziwiri zapitazi Malawi akhala pa ululu waukulu mdziko muno. Koma sinikanakhala dokotala othandiza ndikanasiya chithupsa chimenechi chizipitirira kuvunda poona kuti ndikanadzithudzula umaopa kuti nkachithudzula anthu anzinitukwana chifukwa ni udziwa kuti muzaka zisanu zobwerazi Malawi adzasimba lokoma. Ndipo pa nkhani ya ulimi, mtsogoleri wa dziko linoyu ananena kuti ngakhale kuti ulimi umatengedwa ngati nsanamira ya chuma ya dziko lino, komabe panali zambiri zovuta zomwe amayenera kukonza, ndipo pakadali pano ndi zomwe akhala akukonza ponena kuti anthu akhala akusimba lokoma zaka zisanu zikubwerazi. Pamenepa mtsogoleri wa dziko linoyu anauza nduna zatsopanozi komanso achiwiri ya nduna kuti akufunika agwire ntchito yawo mwaukadaulo potumikira Malawi. Sinakusankheni kuti mudzatase mipando omwe. Sinakusankheni kuti muzingoti aviavi uyenda pa ndege maulendo opanda phindu omwe. Sinakusankheni kuti muzingokhala maofesi imwe. Nakusankhani kuti mupeze zithupsa za nyasi zomwe ena anasiya mdziko muno ncholinga choti mukoze zimenezo nkuongola mafupa opotokawo kuti Malawi asimbe lokoma mtsogolomo. Ndipo nduna yatsopano yoona za maphunziro aukachenjede a Jessica Bwira anatsindika kuti iwo agwira ntchito kuthandiza mtsogoleri wa dziko lino kutukula dziko la Malawi. Maiko ena ku education amatoka ni minister okwanira 3 kapena 4 wina ongoyang'ana basic izi zithandiza kuti aliyense adzionedwa mokwanira. Taona nimene tililimu skulu kuti pano pamene ili mkapita kwa chenjede ndi anthu olemera
anthu osauka sautha kuifikira. Mukapitanso muona kuti ana athu ngakhale madyedwe maloni wasakukwanira, tufuna kuti tionetsetse talumikiza skuli yawo kachenjede ndi development imene tikupanga. Nawo a Joyce Chitsulo omwe awasankha kukhala wachiwiri kwa nduna yoona za maboma ang'ono zachikhalidwe ndi umodzi akuti iwo agwira ntchito kutumikira Malawi osayang'ana ku chipani chomwe akuchokera. Ndionesesanso kuti ineyo ndibwere pakati ngatobweretsa mgwirizano. Ine ndimakhulupirira kuti ndale sitimadya kwambiri, ndimayang'ana kwambiri pa chitukuko. Ndiye yesesa kuti nanenso ndithandizire kwa Malawi anzanga kuti tidzingoyang'ana umodzi monga Malawi, tiyang'ane chitukuko monga Malawi, tigwire ntchito monga Malawi. Kwambiri ndipemphe kuti Amalawi enanso amene ndi maganizo awo abweretse maganizo awo. Ineyo pondisankha mwa Amalawi ambirimbiri mamiliyoni ndi chisomo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anasintha maudindo a nduna zake pomwe anasankha nduna zina zatsopano ndi achiwiri yawo pa 1 Januwale chaka chino. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Anthu osiyanasiyana ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba koyikirapo mtima pa ntchito yoonetsetsa kuti nduna za boma zikudzipereka potumikira Malawi m'malo modzitumikira okha zomwe zikuonetsa kuzipereka kwake pothandiza dziko lino ndi kukweza miyoyo ya anthu. Poyankhula ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe, Dr. Chakwera anapempha nduna ndi achiwiri kwa nduna omwe angowalumbiritsa kumene kuti asayembekezere kukhala moyo wofewa koma kuti atumikire Amalawi. Mlembi wamkulu wa mpingo wa CCAP mu sinodi ya Livingstonia, Mbusa William Tembo, anati ndi chiyembekezo cha Amalawi kuti nduna ndi achiwiri kwa nduna atumikire Amalawi modzipereka komanso moona mtima. Iwo akuyankhula ndi Grant Muhango. Neso ndima wa state president kuti nduna zisamapite kwina kulikonse kumene wapita president. Chizoro cha ku Malawi kuno ndichoti president akupita kumsanji. Nduna zonse zipita komweko. You can't, how much is that? It's a lot of money. Ndingati mtsogoleri wa dziko akunena zimene zozo. Ife ngati zifino tigwirizane naye nduna zikhale ma office. Azidawira ku ma office. Azigwira ntchito ku ma office. Kugwira ntchitopo ndaka zimene akanayendera kupita kumsanji kuchitipa kusatira president zikathandize Amalawi amene ali osausisa kwambiri. Nde tigwirizane ndi mtsogoleri wa dziko lino kuti nduna zikhale ma office. Ndipo zochepa zimene tapeza kuzera mwa misonkho khadi gani nduna zikithandize kuti zinthu zimene zozo zipite zikamthandize Malawi. Komanso timene pano nduna ndi iwo amene awapeza ku maministry osiyana-siyana amuganizire munthu wa Malawi amene ali wovutikitsa. M'mawu ake, mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa zochitika mdziko muno, Mbusa Mezuwa Banda, wapempha nduna ndi achiwiri kwa ndunawa kuti athandize mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kukwaniritsa masomphenya ake pa chitukuko cha dziko lino. Mawu amene ndi ogwira mtima kwambiri chifukwa ndiye kuti 1 a president akupereka masomphenya a Malawi wabwino kuti Amalawi akukumana ndi zokhoma zambiri chimenechi a president akuzindikira koma mbeni ali ndi chikhumbokhumbo kuti asinthe zinthu kuti Malawi akhale wokomera wonse. Nde kwa iwo amene asankhidwawo nduna ndi achiwiri kwa nduna kuti amvetsetse kuti a president akutipatsa masomphenya awawa tithandizane nawo kuti Malawi asinthe kuti akhale wokomera wonse a Malawi kuti tisakhale mavuto wochuluka ngati amene timakhala nawo nthawi zonse. Ndi kwa iwo anzathuwo kuti akuchimva bwanji ndiponso akuchilandira bwanji. Zimakhaladi zokhumudwitsa kuona kuti president asankha nduna koma ndunazo zingofuna kukhala moyo wawofuwofu pamene Amalawi akuvutika. Chingakhale chinthu chodandaulitsa kuti ngati akakhalike koma a president asegula masomphenya awo agawana nawo anzathuwo. President Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasankha Dr. McDonald Mafuta Mwale kukhala gavanala wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve komanso Dr. Kisu Simwaka kukhala wachiwiri wawo. Dr. Mwale akulowa m'malo mwa Dr. Wilson Banda omwe apuma pa udindowu. Mchikalata chomwe mlembi wamkulu ku ofesi ya president ndi kabineti Michael Nzamba alemba chati Dr. Mafuta Mwale ayamba
ayamba kugwira ntchito yawo komiti yoona za maudindo ya Public Appointments Committee ya ku nyumba ya malamulo ikawavomereza. Chikalatachi chayamikira ntchito yotamandika yomwe Dr. Wilson Banda agwira ku banki. Nduna yoona zachuma a Simplex Chichola Banda apempha achinyamata kuti achilimike kwambiri pomatenga gawo mu ntchito za ulimi pothandizira kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Achichola Banda alankhula izi pomwe bungwe la olemba nkhani za fodya la Media Network on Tobacco MNT linakayendera imodzi mwa minda yake yayikulu m'boma la Kasungu. Timothy Kateta ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi ndunayi yemwenso ndi mkulu wa Namuleli Farms Limited, achinyamata mdziko muno ali ndi kuthekera posintha chuma cha dziko lino ngati angamagwiritse ntchito yawo moyenerera, makamaka poyambitsa ntchito zosiyanasiyana ku gawo la zaulimi. Ndipemphe kwa Malawi achichepere kuti ulimiwu ndi diru ndithu, ndi zinthu zimene zikhoza kuthandizira dziko lino kuti likwere. Nthawi zambiri zimandikhudza kuti mwina achichepere ambiri amakhala akugwiritsa ntchito nthawi yawo mwina pa social media, Facebook, WhatsApp, nthawi zinaso kumangokalambirana zoselewula. Nthawi ngati imene chatu ndi nthawi imene anthu akhoza kugwiritsa ntchito pa ulimi. Ndimakonda kuwauza anthu kuti ngakhale mutakhala pa social media 24 hours simungakwanitsa kuchita download food pa social media. So njira yokhayo yopangira download food ndikupita kumunda. Nduna inafotokozanso kuti powonjezera achinyamata, Malawi nalese mdziko muno posatengera ntchito zosiyanasiyana zomwe amagwira, ayeneranso kutenga gawo lalikulu poyambitsa ntchito za ulimi m'madera osiyanasiyana omwe iwo akugwira ntchito komanso kukhala. Lero chilichonse chimene munthu angalime ndi ndalama. Nzimbe yeniyeni ndi ndalama, chimanga ndi ndalama, fodya ndi ndalama, mtedza ndi ndalama. Ndio chilichonse chimene munthu angasankhe atachilima ati commercial level apeza ndithu ndalama zochuluka. So ndikhulupirira kuti kudutsira mulimi chuma cha dziko lino chikhoza kuyambanso kuyenda bwino. Ife tilipo kugwira ntchito ya ulimi. Ena samadabwa kuti kodi zimathekanso atsogolera andale kulima tu nanga sitima ine ati zipereka chitsanzo. Pakadali pano mkulu wa gulu limene la olemba nkhani oona za fodya Alfred Chauwa ayamikira kwambiri nduna ya zachuma kamba kuonetsa chitsanzo chabwino poyambitsa ntchito za ulimi kotero kuti Malawi aliyense ayenera kutengerapo chitsanzo chabwinochi. Maso china chimene chatipasa chidwi Anamuleli sanalekezere pomwepo. Pompanonso taona issue yokhuzana ija pa Chingereza mati social corporate responsibility, kuthandiza anthu amene mwazungulira, amanga machechi, akumba zitsime, komanso amanga masukulu. Izi zimene takhala tikunena mtengerepo mwayi opempha makampani a fodya kwina kulikonse mabungwe amene amaona za fodya tiye titengerepo chitsanzo cha zimene akupanga Anamuleli. Namuleli Farm yomwe idayambitsidwa mchaka cha 2017 powonjezera ulimi wa fodya imachitanso ulimi wa ziweto monga ng'ombe, mbuzi, nkhosa, nkhumba komanso nkhuku, powonjezeranso ulimi wa chimanga, mtedza, nyemba, nzimbe, nthochi, chinangwa zomwe zimalimidwa pa famu imeneyi yomwe posayidwapa ikuyembekezekanso kuyambitsa ulimi wa nsomba akatha kumanga damu lalikulu kwambiri lomwe pakadali pano lili mkati kumangidwa. Timothy Kateta, MBC News, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi msangayo Linile Mponda. Tentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wauza nduna zake kuti zikuyenera kumuthandiza kugwira ntchito yokweza dziko lino ponena kuti akapanda kutero adzawachotsa pa udindowu. Nduna yoona zachuma yapempha achinyamata kuti achilimike kwambiri potenga gawo mu ntchito za ulimi pothandizira kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Ndipo bwalo la milandu la magistrate ku Lilongwe latumiza milandu inayi ya Adalitso Kabambe, a Joseph Mwanamveka ndi anthu ena yokhudza kubedwa kwa ndalama ku bwalo lalikulu loona za milandu yokhudza ndalama. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in.
specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby, tough on fever, gentle on tummies. Abalaini, kumajere kuno ngati simnabwereko, muponyana nzinthu za nkhaninkhani. Kuno kuli nyama zosiyana-siyana, zija zikulu amati zisanu. Takulandiranso mu nkhani zathu. Bwalo la milandu la magistrate ku Lilongwe latumiza milandu inayi ya Adalitso Kabambe, a Joseph Mwanamveka ndi anthu ena yokhudza kubedwa kwa ndalama ku bwalo lalikulu loona za milandu yokhudza ndalama. Milandu inayi akuti inachitika pomwe Akabambe anali mkulu wa Reserve Bank ndipo pomwe Mwanamveka anali nduna yoona za chuma. Anthuwa akuwaganizira kuti anatengapo gawo pakubedwa kwa ndalama za boma. Atolankhani athu Austin Fukula ndi Lonjezo Nsodoka ali mbalipoti ili. Tsiku la lachiwiri ku bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe kunali anthu ochuluka kamba ka akuluakulu a chipani cha DPP, UTM komanso akuluakulu ena a boma lakale omwe akuwazenga milandu yowaganizira kuti sanayendetse bwino maudindo awo chuma cha boma chomwe akuti chinasakadzika. Yemwe akutsogolera oyimira boma adziko ndi anthu malonda ati anabwera ku khoti ndi omwe akuwaganizira kuti anapalamula milanduyo kuti awauze kuti ikuchoka ku bwalo la magistrate ndipo bwalo lalikulu ndilo lizimva milanduyo komwe adzakavomere kapena kukana. Mlandu wina ndi wa anthu amene anamangidwa dzulo a Joseph Mwanamveka, Cliff Chunda, Collins Magalasi komanso a Judge Lloyd Muhara. Mlandu wina ndi wa Adalitso Kabambe ndi Matanga amene mbuyomu ankagwira ntchito ku Reserve Bank of Malawi ngati mkulu komanso Amatanga ngati owatsatira achiwiri awo. Iwowa akuzengedwa milandu yokhuzana ndi zichitochito zimene zinalipo mbuyomo zokhuzana ndi banki ya FDH Bank. Mlandu wina ndi mlandu umene umakhuza makalata angongole amene boma la Malawi kudzera ku Reserve Bank of Malawi anapereka ku makampani osiyana-siyana komanso Muli Brothers, Felton Muli, Reston Muli amene anapangisa kuti boma la Malawi litayeso ndalama zokwanira pafupifupi 13 billion kwacha. Loya oyimira Adalitso Kabambe a Faustino Maele ati mbali yawo ndi okonzeka kuonetsa bwalo kuti Akabambe ndi osalakwa pa milanduyi. Ndalama zimene zikukhudzidwa pa milandu imeneyi zikumatchulidwa ndithu mabiliyoni ndete mwina ambali ya boma anaona kuti ndalama zachuluka zikufunika kuti mwina milanduyo ikazengedwe ku bwalo lalikulu la High Court. Malamulo amalola zimenezo ndi ifeyo sitinali ndi zoletsa kwambiri ndipo pakadali pano ndife okonzeka kuti nthawi imene tingapatsidwe kuti tikapite ku High Court kayamba milandu imeneyi ife tili okonzeka tikayambe milandu imeneyo. Pakadali pano khoti lapereka belo kwa nduna yakale ya zachuma a Joseph Mwanamveka, mlembi wakale wa boma a Lloyd Muhara, mkulu wakale wa Mera a Collins Magalasi ndi mlembi wakale ku nduna wa zachuma a Cliff Chunda omwe akuwaganizira kuti akukhudzidwa ndi kuzembetsa ndalama zoposa 400 billion kwacha za boma ku kampani ya Salima Sugar. Adziko ndi anthu malonda ati panalibe choletsa kuti anthuwo awapatse belo. Panalibe kutsutsana pa nkhani ya belo chifukwa monga mmene munaonera
pafupifupi onse anthu amene akuzengedwa milandu apa ali ndi milandu ina anapatsidwa kale mabelo koma belo kumeneko kulibeko vuto nalilonse limene takhala nalo choncho tinachiona kuti palibe chifukwa chokuti titsutsirane nkhani za belo apitirize kuyendera mabelo amene anapatsidwa kumabwalo kwinako ngati pangakhale kusintha ife aboma tili ndi ufulu ndithu kubwerera ku khoti lalikulu nkukapempha kuti pakhale kusintha kumeneko. Mmene zateremu ndiye kuti bwalo lalikulu la High Court loona za milandu ya zachuma ndilo lipereke masiku oti milandu inayi yomwe bwalo laling'ono latumiza ayambe kuizenga. Bwalo la milandu la Magistrate mu mzinda wa Blantyre latulutsa pa belo phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kumwera chakumvuma kwa mzinda wa Blantyre Asame Sulemani omwe anawamanga dzulo pa mulandu ofuna kuyipitsa mbiri ya anthu ena. Popereka chigamulo chake, Senior Resident Magistrate Andrew Manga walamula Asame Sulemani kuti apereke ndalama zachikole zokwana 500,000 kwacha, chikole china monga katundu yemwe mtengo wake ndi 2 miliyoni kwacha, kupereka zilupa zawo zoyendera komanso kuti azikaonekera ku likulu la polisi ku chigawo chakumwera kumadzulo kamodzi pa mwezi. Malingana ndi chikalata cha mlandu omwe a Sulemani awatsegulira, akuwaganizira kuti pakati pa mwezi wa Disemba chaka chatha ndi Januwale chaka chino, phunguyu analemba pa tsamba lake la mchezo la pa intaneti zinthu zoyipitsa mbiri ya nduna yoona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda, Baba Malondera ndi nduna ya za migodi a Kenneth Zikhaleng'oma. Nthambi yoyang'anira za ndende mchigawo chapakati yalimbikitsa akuluakulu a ndende kuti alimbikitse ulimi komanso kutsata ndondomeko zomwe zingathe kuthandiza nthambiyi kukhala ndi chakudya komanso chuma chomwe chingathe kumawathandiza kusamalira akaidi chaka chonse mosadalira ndalama zochokera ku boma. Mkulu woyang'anira ndende mchigawo chapakati Abrazio Chapuwala ayankhula izi pamwambo wa chisangalalo cha chaka chatsopano omwe anali nawo ku Lilongwe. Iwo ati ndende zili ndi malo omwe angathe kumapeza zokolola komanso kuchita zinthu zosiyanasiyana zomwe zingathe kumawapezetsa chuma choyendetsera ndende mchigawo. Chitiri nzambiri mulipoti ili. Malingana ndi mkulu woyang'anira ndende chigawo chapakati, mwambowu unapereka danga kwa akuluakulu oyang'anira ndende mchigawochi lowunika madera omwe sanachite bwino kuti chaka chino akwanitse kupititsa patsogolo ntchito zawo. Mkulu wa ndende chigawo chapakati a Basilio Chapuwala wati akufunitsitsa kuti ndende zipititse patsogolo ntchito za ulimi komanso njira zina zopezera ndalama kuti azitha kusamalira akaidi mokwanira. Ndende iliyonse ndayipatsa zinthu ziwiri zoti azichita. Andi zimene ziyandikuzika kuti ndikufuna kuti zizibweretsa ndalama mwansanga. Chifukwa pali ma activities ena zinthu zina zimene timachita zoti mwina zimabweretsa ndalama patapita miyezi 9 olo miyezi 6 ndikukana zimenezo. Ndikufuna kuti tsiku lilonse zizikhala ndi zinthu zimene azitha kulemba kuti alero tagwira ntchito imene tagwirali ndiyokwana ndalama mwakuti. Kuti ntchito iliyonse tizipanga tiziwerengera pa ndalama kuti kodi yabweretsa ndalama zingati. Iwo atinso azipereka mphoto kwa munthu yemwe azikwanitsa kugwira mkaidi yemwe wathawa ndende. Achapuwala ati akufuna pakhale ubale wabwino pakati pa kugwira ntchito ku nthambi ndi anthu okhala mozungulira ndende ndi madera ena kuti chitetezo chikhale chokhwima. Motero kuti pakali pano aliyense amene akundipha kunjako muno mchigawo chapakati kaida akangoti wathawa akangomona kuti kaida akuthamanga agwire munthu amene athamanga azidza kuti mene mthumba la chimanga la 50 kg. Ndipo akangogwira munthu chobwera naye ku ndende tsiku lomwe azipatsidwa thumba la chimanga la 50 kg imene azipita nayo ku nyumba kadi. Pamwambowu ndende zadetsa, kasungu, nkhotakota, maula, kachere komanso biyanzi kudowa zalandira masatifiketi aulemu kamba kuti zikuchita bwino pa ntchito za ulimi, chitetezo, kugwiritsa ntchito ndalama moyenera komanso zitukuko mwa zina. Yamikani Simtowe, MPC Lilongwe. Mtemi wa matemi Kiyungu ya mboma la Chitipa ndi Karonga yati komiti yawo ya mafumu iwonetsetsa kuti anthu a m'midzi yomwe ikuyenera kupindula ndi mgodi wakayerekera akupindula kudzera mu mgwirizano wa chitukuko wokhudza mgodiwu. Mfumu iyi yanena izi ku Karonga pomwe imasayinirana mgwirizano wa chitukuko cha kumidzi yomwe yazungulira mgodi wakayerekera pakati pa komiti ya mafumu ndi kampani ya Lotus Africa Limited. Ludovico Nyirenda wadzanza mbiri mulipoti ili.
wadusa zaka 10 pomwe kampani ya Paladin Africa Limited inasiya ntchito za mugodi wa uranium kukayerekera, atalengeza kuti uranium anatsika mtengo pa dziko lonse. Chaka chino kampani ya Lotus Africa Limited yakonzeka kuyambiranso ntchito za mugodi wakayerekera. Izi zachititsa kuti mabungwe ena, mafumu aboma la Chitipa ndi Karonga akhalekaye ndi mgwirizano wakagwiridwe ka ntchito pothandiza anthu omwe azungulira mugodiwu, pomwe kampaniyi idzipereka 0.45% ya phindu lomwe kampaniyi idzipeza pa chaka. Poyankhula posayinira mgwirizanowu pa Karonga Museum boma la Karonga, mtemi wa vatemi Kyungu ya maboma a Chitipa ndi Karonga inati mgwirizanowu ndi wofunika kwambiri kumbali ya za migodi maboma a Chitipa ndi Karonga ngakhalenso dziko. Akyungu kenako anati aonesetsa kuti zomwe zili mu mgwirizanowu zikuthandiza midzi yomwe ikuyenera kupindula. Kusayinira kwa lero umene tachita nkwabwino kwambiri kwa anthu a Chitipa ndi Karonga ndiponso ndi anthu onse a dziko lapansi kuti tsopano akhala ndi masomphenya ndipo samangolola investor kubwera kutenga zinthu zanu angopita muchete koma tsopano through CBA zikhala ndi masomphenya. Mkulu wa kampani ya Lotus Africa Limited Athiwo Keita anati kampani yawo ndiyozipereka kuthandiza anthu omwe akuyenera kupindula mundondomekoyi kudzera ku phindu lomwe idzipeza pa chaka kuchokera pa mgodiwu. Imodzi mwa akuluakulu a ofesi yona za migodi ku chigawo cha kumpoto a Joseph Chirwa anati ndondomeko yomwe inachitikayo ithandiza kuti masomphenya dziko la Malawi 2063 apite patsogolo. Monga mukudziwa kuti boma linakhazikitsa fundo zimene mati ATM strategy, ndiye mgwirizano umenewu ndofunikira kwambiri kuti ntchito za migodi zipite patsogolo. Midzi yomwe ipindule mu mgwirizano wa chitukuko kuchokera ku kampani ya Lotus ndi okhayo yomwe ili pa mtunda wa 20 km kuzungulira mugodi wakayerekera monga mudzi wa Mwenechiranga ndi Kopakopa. Rudoviko Nyirenda, MBC Karonga. Ndipo pomaliza nkhanizi naye nsometo yake. President Dr. Lazarus Chakwera wauza nduna zake kuti zikuyenera kumuthandiza kugwira ntchito yokweza dziko lino, ponena kuti akapanda kutero adzawachotsa pa udindowu. Nduna yoona zachuma yapempha achinyamata kuti achilimike kwambiri potenga gawo mu ntchito za ulimi pothandizira kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Ndipo bwalo la milandu la magistrate ku Lilongwe latumiza milandu inayi ya Adalitso Kabambe, a Joseph Mwanamveka ndi anthu ena yokhudza kubedwa kwa ndalama ku bwalo lalikulu loona za milandu yokhudza ndalama. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Ndipo madzulo ano munali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yoline Mponda. Mwakoma nonse.